pakai chip, pakai chip. Maiki, ada kah? Puji teman, pakai. Puji ya, buka lagi. Buka. Ajib, buka ya. Buka lagi. Buka lagi. Yesus. Ajib. Pakai chip, pakai chip. Kakak. Puji tadi. Ya. Ada. Puji teman. Kata teman. Kata teman. Kata teman cik. Ada. Kah? Puji teman lagi si. Puji teman, pakai chip. Puji teman. Kak. Puji.